Bonjour, bienvenue sur la rtmtvpolitique.com. Mi faala en heɗito ɗo nde yewtere nde Ablaye Kourouma waɗi. Tawata no gasa on hawrino e mayre, kono mi heɗintina en nde ɗo, ɗo yo yimɓe ɓen ɗuuɗude en avant-goût. Mi jonna on avant-goût e ko ko woni e desinaade kon par rapport e ɓe wonnooɓe yeeyde conndi ɓe tawata DEA on hari no surveille ɓe, hino ayni ɓe, kono hari waataano ɓe meemude on tuma. Parce que en anndi mi wi'i en portoojo on, o hawjantaama. O geray haa o annda gayni yollaade moƴƴa, o heɓii kadi seedeeji moƴƴa so o immano ma. Donc jentitoɗen ɗo en attendant. C'est pour vous dire que la France se limite juste sur son territoire et quelques pays africains, tandis qu'ils ne représentent rien sur le plan international. Ils ont réussi à détruire le monde avec votre histoire des médias France 24 et autres là. C'est vous qui avalez les coups d'État, c'est vous qui les confirmez, c'est vous qui les préparez contre les pays. Juste pour avoir les dirigeants que vous pouvez ordonner de faire des choses. C'est ça la vérité. Le cas du Tchad, il était le fils du président, il n'était pas le défunt constitutionnel. Vous êtes d'accord avec moi ? Mais qui l'a imposé ? C'est la France. Le gouvernement français était là pour l'installer. Oui, oui. Vous êtes d'accord avec moi ? Oui, c'est un fait. Donc, oui, bien sûr. Hein ? Bien sûr. On prend acte de coup d'État, on demande, ils sont en train de dire qu'ils prennent acte d'un coup d'État, et même ils sont en train de supporter le coup d'État, ils sont en train de condamner un coup d'État, et même ils sont en train de préparer le coup d'État. On va où avec ça ? On va où avec ça ? Et tandis qu'il ne faut pas s'associer. Vous avez écouté l'interview de Gbagbo, où le président français lui prenait 2 millions d'euros chaque année. C'est quoi ça ? La France a quelle expertise à part les médias ? Ils ont quelle expertise à part les médias ? Tu connais où ? Tu connais quelle usine que la France a implantée un jour dans un pays africain et qui emploie au moins 1000 personnes ? Oh, moi, je connais pas, j'en connais pas. Voilà. Ce qui est intéressant dans cet audio, en attendant, veuillez informer vos camarades, votre entourage du live. Donc, nous sommes à 632, si je ne m'abuse. Ça, c'est ce que le live montre. Cette dynamique que vient d'évoquer Ablaye Kourouma, leader du, je pense que c'est RDR, hein, si je ne m'abuse, je pense que son parti, c'est le RDR. En tout cas, qui est devenu très, très audible ces derniers temps. C'est pertinent. Et nous profitons de cette occasion, parce que c'est la dynamique, d'attirer l'attention de la France sur sa perte de vitesse, qui a commencé de manière progressive, de manière lente, mais à un moment donné, ça a pris une vitesse de flèche. La flèche est montée crescendo. Vous avez tout à gagner, mais vous avez tout à perdre. Tout à perdre, on va commencer par ça, parce que vous avez déjà perdu le terrain, de manière très drastique. Et ce n'est pas la première fois que vous misez sur le mauvais cheval. Vos calculs n'ont rien apporté de positif. Vous avez misé sur des chefs d'État que vous pensiez étant corvéables, malléables, à souhait, finalement qui se sont retournés contre vous après avoir commis tout ce qu'ils ont commis sous vos auspices. Récemment, vous avez fait des communications pour dire que vous ne vous êtes rendu compte de ces bavures ou de ces exactions que plus tard. Vous avez présenté des excuses. C'est vrai que l'administration, c'est une continuité. Mais cela devait vous servir de leçon parce que vous ne pouvez pas dire que vous n'avez pas accès aux archives, vous ne pouvez pas dire que vous ne pouvez pas situer la responsabilité ou les responsabilités. Le dernier exemple, c'est ce qui s'est passé en Libye. Ce que monsieur Sarkozy a fait en Libye, c'est ça aujourd'hui qui est en train de se retourner contre les pays européens et même les pays occidentaux. Parce que cette crise libyenne a entraîné un grand fossé entre l'Est et l'Ouest, mais aussi entre le Nord et le Sud. Toutes les crises migratoires aujourd'hui en Afrique, tous ces coups d'État, c'est parce qu'à un moment donné, vous vous êtes concentré sur un homme qui est Kadhafi et sur un projet qui était le projet que vous connaissiez pour garder la mainmise sur ces pays. Et finalement, ça ne vous a pas porté fruit. 60 ans plus tard, vous êtes en train de refaire la même erreur. Bokassa, Bokassa, Idi Amin, Eyadéma, tous ces chefs d'État que vous avez fait et défait, ça ne vous a pas apporté en tout cas grand-chose. À l'époque, c'était un seul média, c'était une seule doctrine. Mais aujourd'hui, vous avez vu, l'information a été démocratisée. Tout le monde a accès à l'information, qu'elle soit bonne ou qu'elle soit mauvaise, qu'elle soit vraie, qu'elle soit fausse, mais au moins tout le monde a accès à une information. Et cet accès à cette information fait que chaque citoyen décide au quotidien de ce qu'il veut. Ce qui veut dire, en d'autres termes, vous ne pouvez plus rendre les gens dans un vase clos pour les contrôler. Ça, c'est impossible. Si maintenant vous continuez toujours à miser sur une personne ou un groupe de personnes et négliger la volonté populaire, vous allez toujours vous casser la margoulette. Ça, si vous voulez l'admettre, c'est bon. Si vous ne voulez pas l'admettre, c'est encore bon, parce que vous finirez par l'admettre. Ce que vient de vous dire, ou ce que vous a dit Ablaye Kourouma à travers cette communication, c'est une évidence, la France est en train de perdre le terrain. Pour preuve, une colonie jadis qui parlait le français aujourd'hui a décidé de tourner le dos à cette communauté de francophones. Pour toujours ne pas montrer l'affront que vous avez et l'humiliation, vous avez préféré, sous la pression, de maintenir une ressortissante de ce pays-là au sein de la francophonie. D'ailleurs, l'Organisation internationale de la francophonie est pilotée ou dirigée par cette dernière. Ça, c'est déjà la preuve de ce qu'avait prophétisé quelqu'un, que la France sera la colonie de ses anciennes colonies. Ça devait vous servir de leçon. Ça devait vous tiquer, ça devait vous réveiller pour comprendre que la plus grande légitimité, c'est celle obtenue à partir du peuple. Et aujourd'hui, les peuples ne sont pas favorables à vos choix. Vos choix sont des choix boiteux. Ça ne vous aidera pas. Par contre, vous avez tout à gagner si vous acceptez justement de redresser la barre et de comprendre que vous avez la possibilité de laisser les gens décider d'eux-mêmes, ou si vous devez vous insérer, de vous insérer, mettez-vous du côté du peuple. Ça, c'est un conseil que nous sommes en train de vous donner, parce que si vous n'acceptez pas ce conseil-là, bon gré, vous l'accepterez mal gré. Je répète encore une fois, contrairement à certaines puissances qui ont décidé d'étouffer la démocratie et de faire fi de cette vraie démocratie, comme le cas de ces pays de l'Est, vous, vous avez choisi de faire semblant d'accompagner la démocratie parce que vos peuples vous l'obligent. Vos populations vous l'imposent. Vous ne pouvez pas donc d'une main dire que vous êtes en train de défendre des valeurs imposées par l'évolution de la société ou des sociétés que vous gérez, mais en même temps cautionner des gens barbares, des dictateurs dans d'autres pays. C'est une ambivalence, c'est une contradiction. Ça ne peut pas marcher. C'est soit vous êtes dictateur et là vous allez jusqu'au fond comme ces pays de l'Est ou ces dirigeants du bloc de l'Est qui s'en fichent de la démocratie et des droits de l'homme. Et dans ce cas, on sait qu'il n'y a pas une alternative. Les gens vont accepter, comme ils sont en train d'accepter ces dictatures dans ces pays, ou vous êtes démocrate jusqu'au bout et vous défendez les valeurs humaines, les droits de l'homme et la justice. Dans ce cas, si vous avez choisi cela ou vous voulez l'affirmer, que ce soit alors universel, que ce soit le même principe pour tous les pays. Au contraire, si toutefois vous ne le faites pas, vous allez à la fois perdre la valeur ou les valeurs que vous défendez dans les pays que vous êtes en train de gérer, c'est ce qui fait aujourd'hui la montée de l'extrême droite, et en même temps vous perdez la mainmise sur des vaches qui étaient jadis laitières pour vous. Donc vous voyez, vous risquez une double perte lorsque vous vous entêtez à soutenir ces dictateurs et ces gens marginaux, qui d'ailleurs ne vous aiment pas, ne cherchent qu'à profiter des deux côtés, et à chaque fois ils vous menacent d'aller vers le bloc qui est opposé au vôtre, alors qu'en réalité ils ne pourront pas le faire si toutefois vous acceptez d'être réaliste, de voir que ce n'est qu'un chantage qu'ils sont en train de vous faire. Le peuple, la jeunesse actuelle, s'est réveillée, même s'ils n'ont pas poussé les études, mais ils savent faire la différence entre le bien et le mal. Monsieur Macron, ce message est pour vous. Vous êtes venu avec plein d'espoir, beaucoup d'audace et des idées. Vous vous êtes imposé sur un peuple français qui en avait besoin. Vous avez fait un parcours exceptionnel. Vous avez gravi les échelons. Personnellement, je voyais en vous une nouvelle forme de politicien. Je voyais en vous un espoir. Que vous, contrairement à certains, vous n'étiez pas sous les bottes de lobby. Vous deviez laisser votre passage sur du marbre, ou disons gravé sur du métal, à travers les bonnes actions, et rompre avec la France-Afrique. Malheureusement, on se rend compte que vous n'êtes pas cette personne-là que vous aviez vendue à la population. D'abord les Français, mais aussi au monde, particulièrement la jeunesse. Nous nous rendons compte que finalement, vous êtes en train de faire pire que les prédécesseurs, ceux qui avaient vu les anciennes colonies les échapper entre les doigts. Et sous votre gouvernance, vous avez vu cette débâcle que la France a eue au niveau du Sahel. C'est sous votre gouvernance qu'aujourd'hui les peuples africains peuvent dire merde à l'armée française et que cela passe comme si de rien n'était. C'est sous votre gouvernance, parce que vous n'avez pas voulu aller jusqu'au bout sur la position initiale que vous aviez, à savoir écouter les peuples, écouter particulièrement la jeunesse, qu'aujourd'hui que vous avez tout perdu. Regardez ce qui s'est passé lors des élections, les élections européennes. Ce n'est pas qu'en France, mais c'est la France qui est à la base de cela. Quelle est aujourd'hui l'ancienne colonie anglaise qui souffre et qui est en train de défier son ancienne métropole, comme c'est le cas de la Guinée, ou comme c'est le cas de la France ? Il n'y en a pas. Tout ça, c'est parce que vous avez changé le plan initial. Vous avez changé les règles de jeu. Vous avez décidé de défendre une oligarchie, pourtant vous aviez dit que vous étiez là contre le système. Finalement, vous êtes embourbé dans ce système, vous êtes en train de faire pire. Et le risque, c'est que vous perdez les valeurs européennes et vous perdez tout sur le plan mondial. Finalement, qui perd, ce sont ceux-là qui se sont battus pendant des siècles pour qu'il y ait cette démocratie, pour qu'il y ait aujourd'hui ces valeurs que nous tous, nous avons en commun de défendre. Malheureusement, vous avez apporté un soutien, vous êtes en train de vous réveiller présentement et comprendre que Mamadi, d'abord, c'est un trafiquant de drogue. Actuellement, comme cheval de bataille, vous avez cette lutte contre l'insécurité en Europe, particulièrement en France. Et pour lutter contre cette insécurité, vous avez décidé de déclarer la guerre aux narcotrafiquants. Et vous savez très bien que Mamadi, c'est un narcotrafiquant. D'ailleurs, c'est la France qui empêche à ce qu'une main soit mise sur les narcotrafiquants dirigeants guinéens. Monsieur Alpha Condé, parmi les objectifs ou les actions qu'il devait mener à la fin de son mandat, le deuxième, c'était justement de procéder à l'arrestation de ces narcotrafiquants qui sévissaient dans la sous-région. Aujourd'hui, vous ne pouvez pas prétendre combattre le narcotrafic, le narcotisme, si le terme existe, et aujourd'hui donner une couverture à Mamadi Doumbouya et sa famille. Heureusement, vous avez commencé à envoyer les signaux que vous ne pouvez plus les protéger. Heureusement. Voilà pourquoi Mamadi a décidé d'amener sa famille au Canada pour les études, mais aussi pour qu'ils soient là en sécurité. Alors Mamadi, détrompe-toi. Le Canada, sous l'égide de Justin Trudeau, il y a également le même projet de lutter contre les narcotrafiquants. D'ailleurs, actuellement, il y a une bataille contre justement ces trafiquants de drogue au Canada, particulièrement au Québec. Et c'est là que tu as décidé d'amener ta famille. Félicitations. Bon boulot. Good job. C'est très bien. Finalement, les choses se facilitent pour nous qui sommes en train de combattre ce système que vous représentez. Désormais, vous êtes en train de vous jeter dans la gueule de loup. Ça devient plus facile. Parce que les opérations bancaires que vous devez effectuer pour payer d'abord cette maison que vous avez ciblée ou ces maisons que vous voulez acheter, ça va être scruté. Ça, c'est un, à la loupe. Deuxièmement, les frais de subsistance que vous devez amener pour ces familles-là qui vont vivre désormais au Canada, par peur, seront également scrutés à la loupe. Vous pensez donc être plus intelligent ? Rendez-vous. Baissez vos bras. Acceptez que vous avez échoué et acceptez que vous êtes sur le collimateur du département américain de lutte contre la drogue. Acceptez-le. Avouez-le. Facilitez la tâche. Les enquêteurs sont venus et ils ont commencé leurs travaux ou ils sont en train d'achever leurs travaux. Pour preuve, ils sont en train de recenser les biens que vous avez dans la sous-région et aussi à l'extérieur. Je parle de l'Occident. Vous connaissez tout cela et vous êtes en train de faire semblant. D'ailleurs, vous êtes en train de menacer d'aller vers les pays de BRICS. Les achats d'armement que vous avez effectués récemment, en utilisant les biens, les ressources naturelles du pays, vous pensez que cela fait plaisir justement à ces pays occidentaux ? Vous pensez, vous êtes en train de faire justement ce que les Idi Amin avaient fait. Vous êtes en train de faire exactement ce que les Bokassa avaient fait. Bénéficier du soutien de ces Occidentaux jusqu'à être au pouvoir, finalement leur tourner le dos, aller vers leurs concurrents. Vous pensez qu'ils vont fermer les yeux ? C'est ça justement qu'ils cherchaient. Ils ne pouvaient pas mettre main sur vous au moment où ils n'avaient pas entièrement toutes les preuves. Maintenant que toutes les preuves sont entre leurs mains, et pire, vous avez aussi touché, vous avez franchi le Rubicon, ça devient plus facile de mettre la main sur vous. Voilà la bonne nouvelle que la population guinéenne doit savoir. Mais ça ne veut pas dire qu'il faut aller se coucher sur ses lauriers et dormir. Non. Le peuple de Guinée doit se mobiliser pour aider justement ces organisations internationales qui sont en train aujourd'hui de combattre l'insécurité. Cette consommation de drogue, sa production d'abord a doublé. Et nous voyons les fléaux, nous voyons les conséquences de ce que cela est en train de faire sur le monde entier. Et aujourd'hui, des États sont devenus des États narcos, qui sont en train de s'équiper en armement. Pourquoi ? Tous ces blindés que le CNRD a négociés, pourquoi ? Est-ce que la Guinée est dans une situation de guerre ? La réponse, c'est non. Pendant ce temps, les hôpitaux manquent d'infrastructures, les hôpitaux manquent d'équipements. Pendant ce temps, les routes sont devenues impraticables. Et nous avons tous suivi l'an dernier ce qui s'est passé au dépôt des hydrocarbures. Cela devait être une sorte d'alerte pour comprendre que la priorité des financements doit aller vers la protection civile, équiper les travailleurs, les officiers de la protection civile. Il n'y a pas de citerne, il n'y a pas d'ambulance, rien avec tous les incendies que nous avons. Et le CNRD choisit, lui, de s'équiper en blindés. Pourquoi ? Parce que justement, c'est des cartels qui sont en train de contrôler le pays. Pourquoi ? Ce sont ces mêmes blindés qui seront utilisés pour le transport de drogue. Récemment, vous avez suivi, une Française a été arrêtée à l'aéroport de Conakry en détention de produits stupéfiants. Vous avez tous suivi cela. Donc la Guinée, c'est un pays producteur de drogue. D'où est venue ces quantités qui sont en train d'être saisies dans la sous-région ? L'an dernier, en 2023, vous avez vu que ce sont des quantités en tonnes qui ont été arrêtées au large de la Guinée. Et vous avez vu que parmi les personnes soupçonnées d'appartenir à ce réseau se trouvait même un chef haut gradé de l'armée guinéenne, qui a d'ailleurs pris la fuite après. Beaucoup de révélations, nous avons peu de temps. Haray mi arta e mooɗon e pulal. Lannitagol yewtere nde mon no wadde naanden nde. Hiɗen mari ɗon message mo naɓanten France. Ɓe fokkintinii goy, ɓe fuɗɗike finude, ɓe fuɗɗike faamude, parce que ils n'ont pas le choix, États-Unis fokkintinii goɗɗum. O coup d'État waɗaali mo, sina instinct de survie fii yo Mamadi yo daɗu kaso ngo. Kono c'était trop tard pour lui. Département américain on hari gaynii humpitaade Ndi conndi ndi tawata gibi o Covid waɗi. Conndi ndin fewndo tawno avion ji alaa memminaade. Fewndo tawno jamaa on fof jooɗi kay cuuɗi. Kamɓe ka gese maɓɓe ɓe produisi ko ɓe produisata kon en grande quantité. Ɓe heɓi doole. Ɓe heɓi marché ji kesi. Tawi jooni sous-marin ji no waawi mutude senngo Colombie, senngo Brésil, Afrique, Amérique latine on en nemmo, ɗun ɗoo addee haa Afrique, ƴawnee ɗon e hoore yimɓe, détailliree ɗon seeɗa seeɗa. Ko hammirtee Mali, embarquiree Mali, ko hammirtee ka hammirta o, embarquiree ka hammirtee ton, ɓe heɓi mbuuɗi. Hiɗen annditi kon ko ɓe wonno organisude ɗoo, ɓe invita on tuma footballeur ji, yoɓetonooɓe million ji on tuma. Ko narkoɓe wonno e waɗde ɗun ɗon. Kono hino woodunoo ko ɓe huulannoo Lagine. Portooɓe ɓe nanngataama, ɓe gaynaali henndaade seedeeji ɗin fow. Yahangol kadi lanɗo hinaa yahangol wi'ugol lampu wonaa yahaneede. Argol tun inna hiɗa arde seerita ampoule on ittaama. Non, non, non. Hewtugol lanɗo ko nanngugol wonɓe ley ɓen, ko ɓen ɗon dénoncoyta lanɗo on. Wonɗo non wonloo lanɗo woni ko arɗo de manière légale et légitime, woni ko on ardirɗo par effraction. Awa teddungal mon, peuple de Guinée. E wonɗo e moccande Mamadi on, o moccii mayɗo. Wonnooɗo ɓe e wallitaade on, kanko tigi o fuɗɗike hollude wondema, a, ko haa ɗoo mi wawno. Neene makko fewndo ɗoo ni, ni. Gibi ɓe warno médecin jo wi'eteeɗo Jubaate on. Hiɓe anndi Kankan ko honno ñoññinoranii ɓe fewndo ɗoo. O itti neene makko taw Kankan, o naɓi ɓe Maroc. Ɓe woni Maroc ton, tawi o hoolaaki moƴƴa ka ɓe woni ton kon. O itti ɓe Maroc, o artiri ɓe kadi Conakry. Ka mi wayriti humpitaade ɗon, himo ƴetti ɓe naɓi ɓe senngo Dubreka. Suuɗoy ɓe ton, waɗani ɓe protection sécuritaire moƴƴa. Mamadi, an ko honɗun e laamu faalaɗaa? An hiɗa yiɗi nguu laamu ɗoo? Neene ma fellaali hay gooto, waɗaali hay fus. J'ai entendu qu'il y a un coup d'État au Burkina Faso, est-ce que c'est vrai? Goɗɗo addi o message ɗoo, mo tawata ko anndiraaɗo moƴƴa wolgol bonne information ji, kono ko kon ko nanɗen ɗon. Mi annda ko ɗum winndirɗon ɗon, ko ɗo nanɗen. Bon, arten e ko wonɗen kon e muɗum. Kon ɗum wona ɗon jonnireede ɗi information ji ɗo fow, na fii yon jooɗo fankon. Parce que parfois j'ai l'impression que si on nanii ɗo information tawɗo haray ko moƴƴo, mo kala hannde kadi no jooɗaade wi'a bon jooɗoɗen, goɗɗum waɗay woni. Hara goɗɗo waɗaali goɗɗum. Ɓe innay e pulal mo no yirgande ma ɓaawo ngon, yirgu reedu ndun. Hiɗen anndi Mamadi on wayri yiide ɓeyngu makko. O wayri yiide ɓiɓɓe makko ɓen kadi. Kulol makko ngol o mari ngol ɓay mo anndi walay no waawi waylitaade saa'i kala. O immi taw o naɓi ɓe France. Hiɗen anndi non hari ko entre Hollande e France ɓe wonno. O joƴƴini ɓe hannde kadi France ɗon tun. Yawoy ɗon haa o yi'i organisation ji ɗin yimɓe ɓen, ɗi société civile on fuɗɗike memminanaade ɓe ɗon. O ƴetti jiwo makko on, o naɓi mo Suisse. On woni Suisse ɗon haa woodi woɓɓe yeetiiɓe mo wondema, a, o quartier ɗo woɓɓe anndi o jiwo ko ɓiɗɗo lanɗo. Fuɗɗaama anndeede honto o woni. Ko honɗum o waɗi gaanin ɗo? O ƴetti ɓeynguure makko nden jooni ko Canada kañum kadi o fuɗɗi addude ɓe. Jooni non hari mo hoolino France, mo huuwondirde e maɓɓe. Bala Samora no anndi ɓeynguure mon nden honto woni. Amara no anndi honto ɓeynguure mun nden woni. Kanko tigi Idi Amin o ittino ɓeynguure makko wonde France nden o addino ɓe États-Unis ɗo. Ɓeynguure ɗi on anndi ko ɗiɗi o jogii. Goɗɗo eno jooɗii Lagine, wonnooɗo France on, o immike o addii mo États-Unis ɗo. Anndi ton non ka yewtoygol fii makko, kanko ɓiɓɓe makko ɓen fap, o waɗinay ɓe formation militaire, ko obligatoire. Mais na kanko woni sujet on. Ko Mamadi woni sujet on hannde ɗo. Mamadi fuɗɗike yiide ƴiwoonde nden. Hannde kadi o hoolaaki moƴƴa France, parce que ko ko wonɗen e waɗde kon ɗo fuɗɗike battinde goy e baŋŋeeji ɗin fow. Mais ko honto non ɓuri battinde, ɓuri battinde? Ko ka tawata goɗɗum hino fokkintinanoo o plan international, ko tawata fayda ɓe gaynii heɓude, fayda luttii hannde kadi lannitagol ngol tun, fayda ko lanno ɗum. Ko ɗum ɗon kamɓe ɓe maapinoo wota waɗu. Élection ji ɗin kañum kadi États-Unis ɗo, e yii kadi fokkitiri ɗon. Mi waɗa ɗo non, pause. E yii sondage ji ɗin har no jonni mo kanko Trump avance. Yawoy haa ɓay Kamala remplaci Biden, Sondage ɗin jonnoy kañum kadi démocrate ɓe ɓen avance. Kono e yiiɗo binde ka élection ji ɗin hewti ɗo, tendance on kañum kadi, presse on hino wiide hannde kadi ko kamɓe républicain ɓe ɓen ɓuri marde avance on par rapport e démocrate ɓe ɓen. Ɗum ɗo waɗi panique wi njani. Yimɓe woodi contact ɓe lan. À la fois fii yo mi yewtu, ma mi jaaboo ɓe sengo ko fewndi Canada kon, e kon ko fewndi kon États-Unis. Figurez-vous, hiɗi mari ka ɗi fotti, kanji ɗiɗi. No woniri non, Canada ko mari kawtal jo ko États-Unis. Sengo nord on, ko neige wi woniri sengo dow ton. E pays ji monde on fop, ɓe hawtiri ton. Parce que sengo ka glace ji ɗi woniri ton, mo kala no ari cifi. E Finlandais ɓe no sengo dow ton, e Russe ɓe no sengo dow ton, e Français ɓe no, Japonais ɓe, Chinois fop ino kafi dow ga on. Ce qui importe, si goɗɗo salanaama Canada ko woni e dogude, naa ka neige to, ko États-Unis woni e yaade. Si goɗɗo salanaama États-Unis, naa Mexique o yaata, o ɗaɓɓoya kaydi. Ko Canada o woni e ƴawrude. Jooni non ɓee ɗoo ɗiɗo non ɓe décidi, ɓe ferma woni frontière ji ɗin hannde kadi ko tawnoo mi fuɗɗino ko e wowlande ɗum ɓuriino hitaande. Mi jentitaaka moƴƴa ma faamanooka ko monno yewde kon. Jooni non artugol e ɗii sondage ji ɗoo, mi waawata on wiide avec certitude yo ɓernde mon nden waalo ko manipulation wona e waɗeede. Kono si mi basike e ko feƴƴunoo kon Europe, particulièrement France, sondage ji ɗin jonnuno Marine Le Pen, c'est-à-dire parti Marine on, ko wonno ko Front Républicain, Jordan Bardella. Ɓe jonnuno ɓe wondema ɓe feƴƴay e ɓe heɓay kañum kadi majorité on. Si ɗon wattanii la on tuma tawi médiaji ɗin fow ko woni e hulɓinde jamaa on ko argol maɓɓe kamɓe extrême droite on ka laamu. Ko no ɓe waɗiri ɗum ɗon? Ko puusugol jamaa on fow wi'ugol ngol, e si ɓe ari moƴƴantaa en. Hiɓe anndi no woodi woɓɓe tawɓe ɓe intéressaaki e politique. Si a forsaali ɓe, ɓe yaataa ɓe votoya. Jooni non wi'ugol si a wedditike ɗoo a jooɗike a votoyaali, ko ɓee ɗoo woni e arde, ko fii yo jamaa on fow mobilise yaa votoya sakkagol ɓe. Hawnaaki yo taw ko sifa ɗum ɗon kañum kadi presse o woni e waɗude ɗoo. Wi'ugol ngol sondage on ino ƴawani Trump fii yo jamaa on innu e awa jaka, wota en jooɗo dey wedditoɗen. Ko stratégie. Ɓe ƴawnana oɗa haa gasa, ko tawata kon ko réel, ɓe renversoya faveur on, ɓe accompagna kon ko innetee kon ɗon on mania ɗon, ɓe accompagna ngin ambiance wi ɗon. Fii non wota jamaa o yi'u ngin ambiance wi ɗon, wi'a hannde kadi jooɗoɗen, waaloɗen, hannde kadi en gañike. Ɓe accoya non haa ɓatoo ɓe hulɓino e jamaa on fop, wi'ugol ngol wondema ko oɗa woni e feƴƴude fii yo fow mobilise o. Miɗo waawi faljude. Miɗo waawi trompaade. Miɗo waawi non kañum kadi hawritude. Donc, en attendant, ko ɗum ɗoo mi waawata on jonnude, ɓen tawɓe ɓen hino panikude. Ça ne veut pas dire que ko mi wowli kon fow waɗay. Ko hottande mi woni e waɗude, tippugol e ko tawata kon ko feƴƴi kon sengo France, en fop en sikkuno, rassemblement, front, ko honno ko Rassemblement National ka ko on non, ka ko Front National on, en sikkuno hay ɓe gayni hendaade laamu ngun fof. À notre grande surprise, en yii ko coalition waawi feƴƴude e hoore maɓɓe. Ɗoo kadi sengo États-Unis hawnaaki yo taw ko sifa ɗum ɗoo. Fof e muɗum, ko mi faalaa en yeetaade ɗoo ko raɓɓiɗi kon. Woɓɓe ino jooɗii ɗoo ka réseaux sociaux ji e fijugol. Wonɓe Lagine, wonɓe Europe, e wonɓe Amérique. On fijii e mbalndi. Parce que ko ko wonɗon e fijude, y compris woɓɓe e mooɗon arɓe tawa gaynaali tawa hendaade kaydi, on sikki wondema problème on lanni, problème on on lannaali. Warin problème jamaa on non fuɗɗoto woni non tigi, tigi, tigi. Imaginez hannde ɗoo kala wonɗo e waɗde campagne électorale, ko ɗaɓɓirta yimɓe ɓen ko wi'ugol mi raɗoto hoɓɓe ɓen fow fii yo heddo onon tun, mi gollanay on fii no heɓiron golle. Imaginez ɓee ɗoo fow ko ɗum ɗoo woni promesse de campagne ji maɓɓe ɗin. E kamɓe non, si a fodii a waɗay. Hay si a waɗataa 100%, mais au moins a waɗay 80%. Imaginez ɓee ɗoo jooni Alla dandu. Trump ara ka laamu sengo États-Unis ɗoo. O fodiino o inni gibi inna États-Unis ko États-Unis. O natta yimɓe haa tawata hari haa hannde goɗɗo nattiraali wa ɓee ɗoo. A wonɗo e amude fewndo ɗoo TikTok. Aw on ɗo e fijude hannde ɗo ni ka réseaux sociaux ji. Wowla fii futilité ji. Hannde sina mariage o ɗo, janngo ko fii gimol kaariwol. Mi yi'i ɗon wulla ɗo fii morceau. Morceau yewtuɗo fii yaadu safari. Yela ko coora nani. On yelike, on wulli fii gimol. Préparé. O yelike ka wondema no surini on, hino yurmi kon ko tawata goɗɗo ƴetti cawlu muɗum, o yehi jananiri. O yehi safari. Sonja ko o mari kon. Si tawi kon ko wulluɗon ɗon, Allah nanani on ɗum ɗon. Donald Trump ara e fittana on ɗin gonɗi. Na hiɗon wulɗa ɓeynguure mooɗon nden, hiɗon faala yiide ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Si Donald Trump laamike ɗo, gonɗi mooɗon ɗin o fittanay on ɗi fes. Yawon non on tuma tawoyon ɓen ɓiɓɓe ɓe tawata heɓaama ɓaawo mon ɓen o alaa dankaade, yawoyon tawoyon ɗin ɓeynguuli mooɗon jooɗoɗon dankoɗon ɗi. Heɗoree lan hakkil ko mon e yewde kon. Mettay on ko mon e wowlude ɗo kon. Kono ko dénoncugol hannde ɗo ka jamaa on fof tawi woni hannde kadi tournooɓe film hindou. Alors que eɗen mari ko woni plus important hannde ɗo ka yewteten fii mum. Wonde mi ndaara e page ji woɓɓe ɗo, haray ɗi wani mi wasi ko taabal maakiti ñande wo ko ma werta goɗɗum. Enen ko on obligé yewtugol fii sujet, o woni utile, o woni futile. Ko ma tun onon poston ɗum ɗo, ko page ji mon e, ko compte ji mon e, ko droit mon. Kono miijitee o effort mo wonɗon e waɗude ɗo, par exemple, fii wowlugol fii meerente. Utilisez o effort ɗo yewtugol ko honɗum yimɓe sonji la Guinée. Yewtee, jooni non, onon ɓe wonɓe waɗde ɗi TikTok ji ɗo fof, hiɗon wi'i ɗon dogi sonjaaji Afrique. Mi yii ɗo hay ka 2 octobre ka woɓɓe mooɗon waɗi concert États-Unis, New York ɗo. Enen onon ɗon sikka ɓe portooɓe kamɓe ɓe alaa on aynude, ɗon sikka gibi naatuɗon e ndi leydi ɓe anndaa ko jokkuɗon. Jooni non, réfugié jooni no seedi on mo tawata na réfugié. Ka ɓornande makko, ka ñaamugol makko, e kala ko wi'etee fonctionnement makko. Réfugié jooni ɓe anndi, anndi ton non. Réfugié fuɗɗanooma gibi 1700 et quelque no yewteede fii affaire réfugié. Donc, ɓe anndi profil innetee ɗon, oo ɗoo ko réfugié. An non a arii gibi naatuɗaa ɗoo, ñande woyɗa waɗde TikTok, ka wonɗaa e waɗde gimi, ka wonɗaa e waɗde gami fija. Ɗa sikka ñande naatunoɗaa États-Unis ɗoo, naaduɗaa mot de passe ma on. Innuɗaa de ɗa naatude ka compte ma. Ɓe innu ma ya naadito mot de passe ma on keso, parce que ɓe yi'a waɗi connexion e nokkuure nde tawata hari na e leydi ma. Ɗa sikka e na fii no ɓe heɓira accès e mot de passe ma on ɓe waɗiri ɗum nden ñande. Awa musiɗɗo, bandiraawo, kala ko wonɗaa e échange de e nder ɗi plateforme ji. Ɗen anndi taw déjà TikTok woniino taw ka ligne de mire maɓɓe, ɓe ciblino taw fii affaire TikTok on. Wondema ɓe ɗanninay fii TikTok on sengo États-Unis ɗo. Jooni non an ko TikTok ɗo wonɗaa ñallude, ñande woyɗa fijude, hiɗa arde ɗon weƴƴito, ñande woyɗa arde, kono moodi hiɗa arde wiƴƴito, voilà, ko on terme, ɗa ñande woyɗa arde wiƴƴito e o réseaux sociaux ji ɗo. Woɓɓe e mooɗon ŋalɗay ɗo e ngal. Naa ngayngu mon mi woni on e yewtirde. Naa kadi wi'ugol miɗo profitude sonjaaji mon tawɗi ɗin hino fokkiti mi woni on e yewtude. No mi anndinirno on non min ni frontière ji ɗin fermay, min ni on hittin. Mi yewtiri on hakkil, ko non kadi mi woni on e yewtirde ko tawata ɗo kañum kadi ɗo wedditi e muɗum. À savoir hiɗon fijude e mbelndi laɓi. Ɗum ɗo non kadi c'est valable wonɓe ɓen Europe. C'est valable onon wonɓe ɓen Canada ɗo sikkuɓe ko wonɗon e waɗde ɗo ni o esprit CNRD wondema men reena on. Ko wallahi hiɗon facilitande men tâche on. Wallahi hiɗon facilitande tâche population tawɓe ɓen hiɓe sikki ko onon woni sombo maɓɓe. Sombo sonja maɓɓe. Mi sakkitoro e yewtagol ngol non fewtugol wonɓe ɓen kañum kadi no mari kaydi wonɓe États-Unis ɗo ɓen. Naa argol ɓe immigrant ɓe ɗo waɗi si golle no satti hannde ɗo. Naa kadi Joe Biden sattini leydi Amérique ndin. No woniri non kadi naa Kamala Harris sattinta leydi ndin si o ari. Trump chance mo heɓuno on fewndo ari ka laamu, Obama hari dankike moƴƴa économie leydi ndin. Mandaaji makko ɗin ɗiɗi o geri mbuuɗi heɓi moƴƴa. Donc, kon ko yi'unoɗon on jonnaama chèque ji fewndo o pandémie, Canada waɗi, pourtant le na Trump laamino Canada. Europe waɗi, na Trump laamino Europe. Pays ji ɗin hay Lagine waɗi ɗum innugol yoɓana yimɓe ɓen facture ji maɓɓe électricité. Jooni si en tippi e ɗum ɗo, en waaway wiide Saa'i mo wonno ɗon on fewndo tawno hari ko Trump. Ko Trump welnuno on tuma États-Unis. Aw teddungal mooɗon. Yimɓe maayi e nde nawnaare ɗoo, ko tawata ko irresponsabilité makko kanko Trump, ka o ƴettaano muraadu ndun au sérieux, ko ɗum warnoo woɓɓe goo. Ɗin mbuuɗi kadi jonna ɗon ɗon ko ka fuɗɗorɗo live meɗen on, hinaa mbuuɗi ɗo itti ka société makko kanko Trump o ƴetti o jonni on. Ko mbuuɗi wonnooɗi ka nder keesiji États-Unis, ko ɗin ƴetta ɗon jonna ɗon. Awa ko ɗin non mbuuɗi yoɓituɗon ɗoo kañun kadi ka laamu makko kanko Biden, parce que ɓe ñawlu on ɗin mbuuɗi. Ko ɗun ƴawni taxeji ɗin, ko ɗun sonji ko sonji kon fow jamaa on ɗoo. Sa waawaali non faamude ɗun ɗoo, a sikkii an oo monee ɗoo ko ittataa mo ko ɓee lumbuɓe ari ɗoo, annditu an kadi dans les années 90, ko nii kadi lumbirnoɗaa arɗaa États-Unis. Dans les années 90, fewndo arnoɗaa hewɗaa kadi, sa yiino on tuma Africain ɓe kadi no waree, keesuuje ɓe wattee ɗoo e mun ɓe nattee, ko parce que Américain noir ɓe ɓen kañun kadi hari no jogii on, onon. Arnooɓe ɓen on tuma ka jogiɗon ɗoo hannde ɓe arɓe fewndo ɗoo. Hari ɓe waɗi ka hakkille maɓɓe, kamɓe Américain noir ɓe ɓen, ka ɓe piiri haa ɓe hetti haqqeeji maɓɓe ɗin, haa ɓe heɓa accès e privilège ji goo, ko sabu onon Africain ɓe raɗinooɓe ɓe ɓen, yeeyi ɓe, jokkiti ɓe non hannde ɗoo kañun kadi no jaɓude ɓe golle maɓɓe ɗen. Ko ɗun waɗi hari si on tuma ɓaleejo ɓe warayno mo, ɓe fellayno mo, miɗo annditi ka mi wonnoo paykun dans les années 80, 90, hay fayda lewru kala keesuwal no artira ka ɓe inni ko Guinéenjo fella États-Unis. Min on tuma hay ari miɗo hooli non hoɗɗino États-Unis ko pinka tun woni e jendude. Hakke maa ko tawi hari on tuma yimɓe hino wariree ni. Ɓen Américain noir ɓe wonnooɓe fellude ɓen ɓaleeɓe on tuma. Ko non onon kadi wonɗon fellirde hannde ɗoo siɓɓe mooɗon ɓen ka kundule mooɗon, ka karaaji mooɗon. Kon ko anndunoɗon ɓen hari no tooñude on on tuma, ɓen Américain noir ɓe warira on fii tun hiɗon ɗaɓɓude nguure e mooɗon. Ko non onon kadi wonɗon tooñirde bagoɗon hannde ɓee lumbituɓe ɗoo seppi ari naati États-Unis. Kamɓe kadi ɓe faggaaki ko ko heɓi ɓe ɗoo. Ko ko addunoo on kon, ko ɗun addi ɓe. Arsikeeji ɗin non ɓay naa onon senndata, accee ɓe kamɓe kadi ɓe heɓa hakke maɓɓe on. Mi nanii woɓɓe e mooɗon hino inna, on vootanay Trump yottagol ɓen, on vootanay Trump parce que Trump waɗanno on, onon ɓuttinani on aduna on, jonni on mbuuɗi. Hee. Laamiiɗo ɗoo woo laamiiɗo, si naa ara o ittay woni mbuuɗi ɗin ka nder keesu makko o jonna on. Ɗii aneeji wonɗi e hikkude ɗoo ɗin, ko aneeji ɗi tawata ceinture seeraaɗo on ɗoo. Ceinture seeraaɗo on ɗoo. Ɓay tun gere no fokkita, gereeji kan no waɗde. Si ɗon faala on adday hombo tigi de lamminon mo. Citoyen ɓe ɓen ɓe tampay nde hitaande wonde e arde ɗoo 2025. 2026 non, si tawii gereeji ɗin ɗi fop ɗi ɗaanike ɗoo, ɗi tawata non en passant, naa kañum Biden memmini ɗii gereeji ɗoo. Ko gereeji ɗi tawata justement ko waɗi ɗi ko kanko Trump wedditinoo e ekon ɗuma on e politique internationale o, o wi'i America first, o uggini e États-Unis, o acci luttuɓe ɓen hannde kadi waɗi ko watta kon ko ɗen tallal lakke yimɓe woni e yaade ɗoo. Sa waawaali faamde ɗum ɗoo, mi waɗana ma tableau. Mi jentina ma ɗoo non kanko tigi, c'est pas la peine. Live on o juuti, d'ailleurs, mi yaltino e nder ɗum on. Ɗum ɗoo mi yewto e janngo si Allah jaɓi en heɓay ɗoo invité jo, explicanoowo en fii immigration Canada o. En profitay ɗon, lanndoɗen mo kala question ko marɗen. Wontirɓe senngo Lagine e wontirɓe senngo Canada, onon waɗuɓe ɓen ɗoo hannde sujet ji mooɗon ko futilité. Taw geru dey ndaaron no réfléchisiron. Woɓɓe e mooɗon wonɓe e janngude, hara naa lanndiiɓe kaydi ɓen, ardunooɓe wa janngugol lanndii kaydi, naa ɓee ɗoo moni e yewtude. Ko woɓɓe e mooɗon tawɓe hino lannude programme ji muuɗum ɗin cette année ou l'année prochaine, tawooɓe si ɓe gaynii, ɓe waawataa lanndaade kaydi fii luttugol ka leydi, parce que programme maɓɓe on tawaaka e ɗin programme ji ɗi tawata ɓe jonniray on tigi kaydi sabu muuɗum. Hari ɗa anndi ɗum ɗoo? Si a anndaano ɗum ɗoo, mi yeeto ma, an wonɗo e jooɗaade TikTok fija hannde ɗoo, an wonɗo e waɗde ɗoo hannde sama kala ka réseaux sociaux ji. Ya anndu an kadi, arɗo on ɗoo yoɓi mbuuɗi maaɗa ni ɗoo, ka tawa anndi ton non Canada, no tawa e ɗin revenu ji maɓɓe, ka ɓe heɓata mbuuɗi maɓɓe, kon ko ɓe innata kon étudiants internationaux, étudiants étrangers. Ɗum ɗoo tun ko source de financement maɓɓe, no tawiri non si innaama tourisme on kañum kadi ko source de revenu. Si ɓee ɗoo non yehi haa ɓe décidi wondema men ɗuytay ɓe men jaɓanta ɓen, men nattay kañum kadi tawa ɓe alaa kaydi ɓen, muraadu ndun hulɓinanike ma musiɗɗo. Muraadu ndun niɓɓiti. Si an non a faamaali ndu muraadu niɓɓiti wala waylitike, a huɓindaaki, teɓɓitiɗaa hoore maaɗa, a jooɗike ɗoo e fiñindaaru. Ko wallahi a tawoyay CNRD Lagine. Ko ko wulluɗaa ɗoo kon e ɗee balɗe ɗoo e nder vidéoji, ɗi gonɗi maa ɗi ɓuttay. Ɗi gonɗi maa, ɓay tun hiɗa mari ko yurmu maa, hiɗa mari. Mi yii ɗoo vidéo debbo goo wonnooɗo e wiide wonde ma o yii kon ko oya yimi ɗon kon, ɗun ɗoo on ko anndintin mo ko hoore makko. Musiɗɗo, prépare nani. Si tawi na a jombaaɗo do, maa a jombuɗo, ka tawata kaydi ndin ndi heɓorto non, maa ɗun a yewtidii e maɓɓe, ɓe jaɓanii ma taariika maa mo waɗɗaa on. Haray aéroport de Conakry Gbessia no habbiti ma nani. Mi tori kala woni ballo meɗen hawrinde en sawaba, mi anndintina en yewtere nden ɗoo hannde ko anndingol wota on jaɓu CNRD kujina on ɗi mobilisation ji maɓɓe. Ko yimɓe tawɓe, ko ressortissant ɓe ɗin koɗooli ɗon hikkaniiɓe yeeso, ko fonctionnaire ɓe woni e hebbinde ranji maɓɓe ɗin, ko militaire ɓe dans certains cas hay ɓe tawni e ɗun ɗoo. Tout simplement fii on ɗun, ɓen ɗon ko woni e yeetaade mawɓe muɗum ɓen, so on waɗanaali men propagande on heɓataa laawol. So waɗanaali men propagande ɓe ittay men ka poste ji amen. So on soutenaali CNRD on, men waawataa heɓude menen kadi promotion ji. So on faalano yo men heɓu promotion ji, men accee ka golle amen, hara men yaltinaaka, on soutenay CNRD. Ko men mari non ko men yeetoo ɓee ɗoo, naa CNRD woni on e waɗande faveur. Ko haqqeeji mooɗon woni laawol ngol, ko haqqeeji mooɗon woni lekkol, ko haqqeeji mooɗon woni laptaan, ko haqqeeji mooɗon woni kala ko waɗanaɗon. Naa giggol mon CNRD waɗiri, ko woni e waɗirde ɗun ko haaju muɗum. Mbuuɗi non lanniriiɓe nani? Mbuuɗi lanniriiɓe. Haray jooni ndiri rendez-vous janngo si Allah jaɓi, mi tori kala woni ballo meɗen hawrindira e sawab. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao, ciao.